Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo sin suubanantey kaŋ ga care kubaro ni jine suubananto ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Inshallah da sama kaŋ araŋ ba waati kulu araŋ ɲa fo sin follonka no Ayuba Al-Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. To, inshallah da iri hunkuna video izo wo no ra iri ga araŋ cabe no mate kaŋ no boro ga te ga ni Facebook maayo barmay. Boro fooyaŋ ga ne cabe hala ifo se ay ga ne kaŋ ngey ga ngey Facebook maayo barmay. A ga te kaŋ ce fo i na Facebook hacking, nasaaray fo ga du ni Facebook a ma ni maayo barmay ni se. Facebook mo ma ye ka ni kambe ra koyne. To, inshallah day a ga hin ga te kaŋ nasaara din ga maayo daŋ a boŋ. Wala mo binde ni sintin ni na Facebook maayo hantum alhaali kaŋ ni mana bay ifo da ifo no ni hantum. Wala mo binde boro fo na ni Facebook feeri, ni ga ba ni ma tajandi nda Facebook din boŋ, inshallah day ni ga hin password da maayo barmay kaŋ ga naŋ a ma du ga te ni wane. To, inshallah day ni ma di ga ni wane video do a sintin kala bananta, iri ma cabe ni se mate no ni te ga ni Facebook maayo barmay sanda day mate kaŋ ni na sawari samba araŋ se da. To, inshallah day hari sintina day ni ga di kaŋ ka Facebook account ra cine sanda mate kaŋ day ni go ga di. Alal misali, kaŋ iri go Facebook account ra no, ya-cine ni go ni ga di, da ni ka nango, ni kar nango profile, inshallah day. Mo fo ra ni ga di kaŋ beene no gonda gudu-gudu ize hinza, amma mo bone ra da ni guna ganda, ganda no gonda menu. To, inshallah day, da ni ka menu, inshallah day, da ni na kar ya-cine sanda mate kaŋ day ni go ga di, ni ga di a kande ni se account ya-cine sanda mate kaŋ day, meno kaŋ day ni furo koy fota barmay. To, da ni ka noodin day sanda mate kaŋ day ni go ga di, ni ga di nango kaŋ i ne ni se kaŋ page kaŋ ga wane Ayuba ra ne ya, Ayuba Zarma da Zarma Tech Ayuba. To, inshallah day, ni ga di nango page boŋ no a go, a si kala, a si Facebook account boŋ. To, inshallah day, ni ga di da ni na kar ya-cine ma sambu ma daŋ Facebook account. Sanda mate kaŋ day ni go ga ganda, ni ga di kaŋ i ne ni se kaŋ Ayuba Al-Mustafa. To, inshallah day, da ni na kar ya-cine hala a ma Ayuba barmay iri se sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. Iri ma batu hala a ma kande, da asma din no a go, inshallah day ni ga di a ka a boŋ. To, inshallah day da ni ga di da a ka ya-cine sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. Hala ka sohõ day iri ma ye ka menu. To, inshallah day da iri ye ka menu koyne hala ka sohõ ni ga di nga ne ya ay kande a se sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, da ni ga ba ni ma page create yaŋ wane ma me go no. To, inshallah day da ni candi ka ganda ya wo ni ga di nango i kande settings and privacy. Inshallah day da ni na kar ya-cine, da ni kar settings and privacy sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine hala ka sohõ mo ni ga di beene i kande ni se kaŋ settings, inshallah day da ni na kar. To, inshallah day da a kande ni se ya-cine sanda mate kaŋ day ni go ga di ya wo day, sanda mate kaŋ day ni go ga di a kande iri wane. See more in Account Center, inshallah day da ni na kar ya-cine boogo din boŋ. To, da ni na kar ya-cine ni ga di kaŋ i kande ni se kaŋ profile, ni kaŋ i na ni maayo daŋ noodin sanda mate kaŋ day ni go ga ya-cine. Ni ga di, to, da ni na noodin kar no, kaŋ ni wo fota din go din. Da ni fota din boŋ kar ya-cine sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine. To, da ni fota boŋ kar ya-cine, ni ga di i kande ni se hala ka sohõ i kande ni se ni wane Facebook account koyne. Ni ga di ni se kaŋ ni ga add account, da ni ga ba ni ma tonton account fo. To, inshallah day sanda mate kaŋ day ni go ga di. Da iri ka maayo barmay no, wo-din sabu se iri mana ka ga tonton. To, inshallah day ni ga di iri ma kar ya-cine. To, da ni na kar ya-cine, ni ga di i kande ni se kaŋ iri wane, ni name, da wala mo binde i kande ni se username, inshallah day, sanda mate kaŋ day ni go ya-cine, beene wana day ni ga ni sambu username, beene wana sanda mate kaŋ day ni go ya-cine, da ni na kar name din do. To, inshallah day da ni na kar ya-cine, ni ga di a kande ni se mot de passe sanda mate kaŋ day ni go ga di wo, iri ma batu hala a ma feeri. To, inshallah day da a kande ni se mot de passe sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, ni ga di kaŋ i ne ni se kaŋ beene ni kande se first name, iri ma sintina sanda mate kaŋ day ni go ga di, sanda mate kaŋ araŋ ga ma ay ga ne kaŋ Al-Mustafa Ayuba. Inshallah day sanda mate kaŋ Ayuba Al-Mustafa. To, ni ga di kaŋ i ma sintina nga no go beene din, ni ga di kaŋ middle name, inshallah day bindo ra wana, da ni ga ba ni ma tonton ma fo koyne kaŋ manti nda ni ma wane yaŋ koyne, ni ga hin ma wo-din mo tonton a ga sanda mate kaŋ ya-cine. To, da ni na kar ban, ni ga hin ga a save a ma goro. Amma iri wo si ma kulu tonton a ga, iri si ma, iri ma ceeci mo iri ma barmay. Zama manti hacking no i mana hack iri se sanda mate kaŋ day ni go ya-cine. To, da ni na maayey din barmay day ni ga di ganda nango kaŋ i daŋ merge other name. Inshallah day sanda mate kaŋ day ni go ga. To, da ni na kar ya-cine ni ga di day i kande ni se mot de passe sanda mate kaŋ day ni go ga di ya wo. Iri ma kar cancel ya-cine. To, inshallah day sanda mate kaŋ day ni go, ni ga di ngey no i kande nango, i ne ni se kaŋ iri ma ga hala ni ga daŋ mo profile boŋ wala binde ni wane haywa boŋ no ni ga dake. To, inshallah day ni ga di kaŋ i ne ni se kaŋ what is your name, inshallah day sanda mate kaŋ day ni go ga ya-cine ni ga di kaŋ i ne ni se kaŋ show on top of profile. Sanda mate kaŋ day ni go ga, da ni na kar ya-cine yaadin no i kande ni se, da ni ga di kaŋ ni maayo no ya, sanda mate kaŋ day ni go ga, ni maayo kaŋ go noodin no ya. To, inshallah day da ni na kar, da ni na hayey din ma me set set ga ban, ni ga di nango i ga ne ni se kaŋ save, sanda mate kaŋ day ni go ga di nango. Ni ga di kaŋ hantum wo-din kaŋ i ga cabe ni se kaŋ cancel jarga din, ni ga di ganda i ga ne ni se kaŋ save. To, inshallah day da ni na kar ya-cine, ni ga di i kande ni se. Da araŋ mana faham, araŋ ma ci iri se comment do, comment, inshallah day iri mo ga ceeci iri ma araŋ fahamandi nda Android, zama wo-ne iPhone no iri go ga goy nda. Wo-din sabu se day ni mana faham nda Android, iPhone wo-ne, inshallah day ni ga hin ga ci iri se. Iri mo ga iri kookaro te, iri kookaro ma me te. To, inshallah day ni ga hin ga hantum nda Zarma ciine, ni ga ne se kaŋ iri mana faham. Zama da ni ga waani français hantum, wala mo binde ni ga waani anglais hantum, a ga hin ga te ni ga waani français, ni ga waani Zarma ciine hantum, zama Zarma ciine hantum manti haŋ kaŋ ga dooru no, Faransa nda Angala bumbo dooru nda. Inshallah day sanda mate kaŋ day araŋ ga bay, araŋ ɲa fo sir follonka no Ayuba Al-Mustafa, iri saabu araŋ se gumo nda ganayaŋo kaŋ araŋ te nda Zarma Tech Ayuba. Nango din ga ne a se kaŋ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kala iri ye care kubay iri wane video se tay fo ra koyne.